Ḽa kovhela vhashu kha lavhelese mutsho washu zwo ri waniwa uri farela zwifhio ra khou ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwa uri ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape a si zwinzhi zwine zwa khou lavhelelwa, fhedzi ri khou ri tshi ṱuwa afho vha khou sumbedza uri ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape ku vhona mvula dzi ḓo vha dzi khou na hanefhaḽa u swika kha 60 percent, ngeno vhukati ha shango ḽashu ri khou lavhelesa vunḓuni ḽa Free State hanefhaḽa mvula dzashu dzi khou vhonala nahone dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na zwo tamba zwo khou thola hanefhaḽa ri tshi lavhelesa na hanefhaḽa kha vunḓu ḽa KwaZulu Natal. Ri khou bvela phanḓa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa ndi zwori dziḽa mvula dzi khou ḓi vhonala dzi tshi khou ḓi phaḓalala dzi khou ḓa ngeno kha phendo ya shango yashu ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu Natal u swika kha 30 percent na hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Eastern Cape. Ri khou ri tshi bvela phanḓa hafhu zwiṅwe zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwori hanefhaḽa hune vha khou vhona ho tingiwa nga muvhala wa ṱaḓa vha khou tsivhudzwa zwori hu ḓo vha hu na mvula dza zwirulu vhane vha khou lavhelela uri vha ḓo vha vha nga hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape vha khou lavhelela uri vha ṱhogomele. Hone a ri tshi ṱuwa hafhu ri shavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone ngeno vhukati ha shango ḽashu hoṱhe hune vha khou vhona ho tingiwa nga muvhala mutswuku hu ḓo vhonwa khonadzeo dza mililo ya ḓaka. Ri khou lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng nahone vha khou tsivhudzwa uri hu ḓo khou fhisa vhukuma. Ri khou lavhelesa na hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape vha khou tsivhudzwa zwenezwo. Ri khou bvela phanḓa hafhu zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone kha vunḓu ḽa Gauteng ndi zwa uri hu ḓo vha hu tshi khou fhisa vhukuma. Johannesburg 29 degrees, fhaḽa Pretoria 32 degrees, ha fhisa vhukuma na fhaḽa Bronkhorstspruit nga 31 degrees. Ri khou bvela phanḓa nga u ralo kha vunḓu ḽa Limpopo nahone u khou vhona hu tshi ḓo vha hu tshi khou fhisa vhukuma fhaḽa Thohoyandou 34 degrees, ra lavhelesa na fhaḽa Makhuvha nahone u ḓo vhonala hu tshi tou vha hu tshi khou fhisa vhukuma Tzaneen 31 degrees, ri khou lavhelesa na fhaḽa Giyani nahone 35 degrees. Zwa tou mafhedzisoni ndi mutsho une wa ḓo vha u khou fhisa vhukuma hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Limpopo. Ri khou ṱuwa afho ri tshi lavhelesa hanefhaḽa kha vunḓu ḽa Mpumalanga Skukuza 36 degrees, ra lavhelesa fhethu hu ngaho Carolina hanefhaḽa ha vhonala hu tshi khou fhisa vhukuma na fhaḽa Middelburg nga 31 degrees. Ri khou bvela phanḓa nga u tou ralo zwine vha khou tsivhudzwa zwone hafhu kha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal ndi mutsho une khawo khou vhonala u tshi ḓo vha u tshi khou rothola. Pietermaritzburg 24 degrees, ra lavhelesa fhaḽa Ulundi ha fhisa nga 33 degrees na hu no pfela pfela ha mvula fhethu ho fhambananaho ngeno kha phendo ya shango yashu Durban 25 degrees. Ro ralo fhedzi uri ndi mutsho une khawo huṅwe u ḓo dudela. Vunḓuni ḽa Eastern Cape hone hu khou vhonala hu tshi ḓo vha hu tshi khou rothola fhethu ho fhambananaho ha vhonala hu na makole. Komani 23 degrees, ra lavhelesa na fhaḽa Makhanda 20 degrees, East London 20 degrees na fhaḽa Mthatha nahone hu ḓo vha hu khou rothola nga 18 degrees. Ri khou lavhelesa na fhaḽa Western Cape hone hu khou vhonala hu tshi ḓo vha hu tshi khou fhisa hafhaḽa Vredendal nga 29 degrees na fhaḽa Clan Williamstown. Fhedzi ri khou ri tshi bvela phanḓa nga u ralo Northern Cape nahone hu khou vhonala hu tshi ḓo vha hu tshi khou fhisa vhukuma Kuruman 33 degrees, fhaḽa Upington 32 degrees na fhaḽa Kimberley 30 degrees. Ro amba uri hai ndi mutsho une wa ḓo vha u tshi khou fhisa vhukuma khawo. Ri khou lavhelesa vunḓuni hanefhaḽa ḽa Free State nahone hu khou vhonala hu tshi ḓo vha hu khou fhisa vhukuma hune Kroonstad hanefhaḽa i khou swika kha 32 degrees. Ra bvela phanḓa nga u ralo musi ri khou lavhelesa ri khou vhona zwa uri kha vunḓu ḽa North West nahone hu khou vhonala hu tshi ḓo vha hu tshi khou fhisa vhukuma fhethu ho fhambanaho. Rustenburg 33 degrees u bva kha nṋe Mukololo wa Matsila ndi ri mafhelo a vhege avhuḓi. A.